Уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы сног кодтой сӕрмагонд уӕзбарӕн пункт. Йӕ сӕйраг нысан уӕззӕуттӕ ласӕн хӕдтулгӕтыл цы ӕмбӕлы, уымӕй фылдӕр уӕз чи ласы, уыцы транспорт сбӕрӕг кӕнын. Бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ кӕд уадзӕн пункт цалдӕр боны кусы, уӕддӕр дзы ныридӕгӕн сбӕрӕг сты закъонхалджытӕ. Ома, хӕдтулгӕйы ласинӕгты уӕз пъланмӕ уӕлдай фылдӕр у. Ныридӕгӕн дзы хӕдтулгӕтӕй фӕзынд цӕндтӕ бафтаудзыстӕм ма уый ӕмӕ 2002 фыццӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ ахӕм пункттӕ фӕзындзысты Цӕгат Ирыстоны дӕр. Сӕ сӕйраг нысан фӕндӕгтӕ бахъахъхъӕнын. Афтӕ нӕ фӕндӕгтӕн сӕ фылдӕр уыдзысты нормативон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕмбӕлгӕ уавӕры. Хъуыддаг ууыл у, ӕмӕ республикӕйы фӕндӕгты арӕх рацу-бацу кӕнынц уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ. Фылдӕр транспорт вӕййы Дзӕуджыхъӕу Гуырдзыстонимӕ цы фӕндаг бӕтты, уым. Арӕнты сӕрты чи ахизы, уыцы хӕдтулгӕты нымӕц фӕстаг азмӕ фӕфылдӕр дыууӕ хатты. Фӕндӕгтӕ бахъахъхъӕнынӕн бантысдзӕн национ проект «Безопасные и качественные автомобильные дороги» фӕрцы.